ia i le atua levi ngā ia i le atua levi i ngā i mea uma wana ia whaia. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. Ia i lea tua levi inga. Ia i lea tua levi inga. Ia i lea tua levi ngā i mea uma wana ia whaia. Hallelujah, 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 hallelujah. Sili sili ese oi, sili sili ese oi. La e oi le vi inga, pale oi le vi inga, fio oi le vi inga. Le atua o Abraham, le atua o Isaac, le atua o Iakob. Mai le wawaue o le whawaue tu maua. O le atua sili ese ma le atua mata ngofi. O le atua e malia i o mata umana o i mea lele. La e oi le vi inga pale oi le vi inga e toa tuli vai uma matau ta ue lau whaima. Laupa ia ma loma malu. Ia tuma watu ia te oe lo ua tua ma lo utupu. Hallelujah, lo wali I ma lo faola lo wang. Le nganga pa ia te ita I mo I mātou le reita au. Le vi inga le wha manu ma le wha aneta. Ia tua o Abrahamo, le tua o Isaac, le tua oe o Iakob. Ia vi. Wafa. Lo suafa e whalo. Te mawha tai nei tai au. Ia vi ia lau fio. Talo iau whamunianga I lungo le ainga. Mafuta o le nei tai au. Le tino keriso. Whamanumia hatu iso staffa. Anga le lei le ie. Ma ua le malosi. Ma le whamalo longa. Mato ufa soa ai le manuia o la ufi ona o Yesu. Amene ma amene. Ia whatalofa si tātou ainga, o ai mwhai le maua mai, so staimi fo ia te anga e mai e al whatalofa, mō outou umalawa ia whamanu le atua. Anga le lei, le lii, hallelujah, le ne yaso I tiutu favor, o e fo I ua, a mata alato ngā luenga po ua ngā iusu ngā luenga, o e fo I ua fo I mai, ia I le manuia, ia tātou manatua, tātou whai, tātou whafo I le atua le vi inga. Hallelujah, tātou whaftai le atua, pe awai atu I nungo penga ta whai langi. Hallelujah, I mai o le lalo langi. Hallelujah, moni a auto wa ai, ua to tongo le mati. Ona auto I rolea, ua lata le tausanga o vea. Tātou wa ai atu tau whai o mai o atu no uma o le lalolangi so se tafa ma so se malo. Ala langa ma fo I mai ile li o Yesu Keriso o le ali I ma le whaola e totas. Alanga al tangata mano malo, alanga mauti noa, alanga fia.
vi ia ai leli ia whātalofo i loto pa ia mano tō malu whātalofo i tātou Fale Walesi Global Kingdom whātalofo inisio Fale Walesi whai tātou ngā lue whātasi lea taimi ma lea taimi ia manuia le tōtō la au wha manuiti Haleluia ma le momoni ino le sāmali a lea tua Haleluia tātou ngā lue fia ngā lue oli Haleluia wha manuia lea tua i ate auto Ia leo pule tua le nei tae ao Lo mātou ta mai o le langi apa ia lo suafa Ia o mai lo malo Ia whaia lo fina ngalo i le langi male laola Ia lele Haleluia Ia o mai lo malo Ia whaia lo fina ngalo i le langi male laola Haleluia Whamangalo ia te i mātou i a mātou ngasala. Ia, ole, talo le sa tau whai Yesu e. Haleluia tu ina atu i ona so. Ina ia whai ma. Manu lau ti tau abe i lea taimi, ma lea taimi ale au so olo la tau tu talo. Haleluia, au to e sea Yesu, whama Yesu, e le leipe au alu ese. Wow, le alu ese le au ina mai lea nganga pai. Ai o tō wō ma ta talo le nei ta talo. Wa le o tō mai whamai tō te le ilo ta talo. Mai ia o se tō ta talo ia. E leo se ta talo. Lea wape o se talo e. Ai ta talo mai loa upo le nei ta talo. Ta talo mai loa le winga o le nei ta talo. Ia vi ia lele. Ina ia aua nei. Hallelujah. Fito to wa I o tō. Aua nei whaaseina o tō. A ia whaile nei ta talo ma whaamanu ianga. Se ia o lava ia te ila tō uma o e whaalongolongo ili nei ta talo. Ia ore ta talo e whailo na ui. Ia wala au ili eliso stay me talo ai. Ia si tia le suafa o reli e pa ia lo suafa. Ia oe. Tato wala au. Ta mau langi. Hallelujah e pa ia lo suafa. Ia oe. Tato lo aona whaare ne ele atua iso stemi tato te whai ei taro sanga. So se mea tato te iai whaamanuia o tato whai walo whilima tato te whaapatu e pa ia oi e o vau au. E pa ia oi ele atua tolu tasi le ta maa le alo ma le anganga pai. E pa ia oi e ova le atua o sapauta. I ia le ali. Iova Rafa. O le whaamarolonga, Iova Nese, Hallelujah, o le tanga bai, Iova Saloma, o le file mu, Iova Irae, o ia nate au mai, Iova Eloi, Iova Atonai, o le atua e matautia lava ia, ni ia le atu. Ia no ai, tatou wala wepa ia lo suafa, Hallelujah, Iova le atua o sapauta, e tua e matautia I ia le le na te au moia le tali o tatou mana onga I le ataimi ma le ataimi pea tatou la upa ia io si tia le suafa manu malo tatou wa ia tu I le atafa ma le itu o le lalangia oka ta oli luma o le li I mo ta whaafta I atu I le atua ono I la tou Hallelujah ua Whapea ona sulungia I ave o le malama o ke riso o malo. Hallelujah. Uta ufetuli mai ma le manu malo ma le suafa o Yesu ke riso. Hallelujah. Mana tuwale taimina tipi e kori e tāvita le ulo koriata. E ta mo e mai tāvita mau mai le ulo koriata. Lale anga I atu Yerusalema malana pese. Hallelujah. O te manu malo, o te manu malo, ona o e Yesu. O te manu malo, o te manu malo, ona o e Yesu. Oka, ele pese o le manu malo. Lale tambo atuma le ulu o koriata. Le ulu o ti apolo.
Ale watu ilimo le manu malo le atali io le atua. Io wa masi asiliti apolo. Ile la iti o le nei tamo iti tamo e ta alo tu ilo na ulu. Fai mana mea ta alo lo na ulu fa pena u tato uma iso stai. Fiele mea ngai mai sa tani wa tuma mau ma ile iso ngau. Kangu kuri maingi awalui maingi awala fo e aya. Wa e tu la wala au le pa ia o le malau wala au ia o mai lo malo. O le malo le o le nganga pa ia. Ale taunu ule malo le ilo fale malo maota malo tangata. E te whaia ina o tā ua tangata wha inta te le ilo le mamalu o le atua le tātou tita. E pa ia lo suafa. Hallelujah, hallelujah. Ale a fio mai le malo lea. O oi as tangata whata mala. Pe a whaia te le o mala malama. Ile te talo lea. Ai mana ia ina ia wha mala malama ina ita. Ia o mai lo malo. O ile malo o lea nganga pa ia lea. Lea na te tatala ina. Lea na te fufulu ina o tato mata. Le mala malama. Le poto ma le ata mai. Tato te whatino e mea uma. Hallelujah. Lea tato te alanga i le vi inga o lea tua. Lea tato te vala awa i amma le tamai. Ia vi ia lo suafa. Praise God. Fatalo fatu i le tuofu. Inga ia sola i wale. Vi ia lea tua lea ngai mai. Ia o mai lo malo. O le tatalo. A o le ata o le tatalo. Praise God. O le malo o le anganga pai. E fa mai Yesu. Ai a fio mai le nganga pa ia na te whae loa ia te tatou tangata malea, tatou tangata ele ilo se mea, na tatou ilo en whaia oio le atua, o ilo whaolo, Yesu, ai ele pei o tatou o langama, tatou wa mio, e pei o Yesu ma le atua. Tatou tautala ele wha maualunga, tatou te tautala ele fau vale. Ai a o ina o mai le malole, o le malole a nganga pa ia. Na te whatonu fo lau lou so i fua ma lou wala. Na vele oi maa ua tangata malosi. E te iloa, hallelujah, whaparepale. Aisea, ona o le anganga paia. E te iloa whaise tala, hallelujah, praise God. Tala iloa ilo wava, il tangata matua. Tatou iei te imo ti ngata, wa imisa ta imi uma aya. Loa le leia o le atali i o le atua. I le whainga o au whaamatalang. E te le tu ina atu le leanga i se tasi. Hallelujah. Aia nā lo nofu ma le loto maulalo. Loto whato ese. Mala au suafa o le eli. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo whina ngalo i le lalo langi e pe o na whaia. Wai whalo lai. Ia whaia lo whina ngalo i le lalo langi. Ma whain tātou whatino ina i mea uma oila e pei ona whaia i le langi. Mea uma lai talutalo nā mea mama mea manino. Hallelujah. E talatala noa i le aupa ia ma le langi. Pena fo ia tātou tala e whaila lone. Lei se wha maualunga. E le ini mea whaia i le langi, uni mea wha mauarunga i lisi. Hallelujah. Nei se loto ita. Whaia lau whina ngalo i le lalangi, e le seita e mawenu. Nā o, ta ngata fia ma oli. Whaatinonga o alatou polokala, mea uma alatou te whaia, e le seita. Ka pena pe au ina fio le nganga pa ia te tato. Nanga o umana whai mai, ia o mai lo malo, ia whaia lo whina ngalo i le lalolangi le tua i o tatou waam, tatou tawhawa. Le lalolangi i whainga tā. E pei o na whaia i le langi, lo no winga e ma whain tatou whaatino ina le whina ngalo le atua, o lo walofa atu, o lo loto whamangalo, o hallelujah. O le alofa
Hallelujah. Awole ita. Mawole loto whamangalo. E te alo whatu ai. Ilo uso malo tua fine vi eleli. Ja, watalofa ntasa vai la op talofa lava vi eleli ia wanga mai. Sio tato ainga whaftai foi mole whatalofa. Ile ngale le yo leli. Praise God. Whamangalo atu ie ua. E whape ia. Whaia lo whirangalo i lalangi e pei ona whaia la. Whamangalo mai ia te imato. Ia mato una sala. Tato ule whaka una sala. Tato ti whaia atu ile atu. E ala e te inga le angalo. Whamangalo mai o tato seo. Tato tangata tato te ala e le tae au mafau. Mea tato te mafau. Tato tu ile manu malo ke ruso ave ese. Anganga whasalave, whalave, lave lau savalinga, whalave, lave ia te au. I lea taimi, ma lea taimi. Laki sautia, talofa. Io ai le angale leo le to fatalofa tu Hawaii. Fatalofa tu, alofa tu ia venise, male elom tua, vi ia le alofa tu ito maiti. Tasa, ia lava le atu. Io e tatou te iai whapena I whamanu ianga le atu. Whamangalo te e uangalanga mai ia te tatou. Praise God. Mo mia le whamangalo. Mai peteru ia Yesu whawhia na u whamangalo I lo uso. O ilo ale leie peteru o le tu langa fono a tolu lo au whamangalo wa uma. Whaatolu lona e whaamangalo, pei o le tūna e maasani ei e peru mai utei. E tolu lo au whaamangalo a umaroa whaamangalo. Au to e oso atu pe teru pe tu e tau atu wa tele nei mea wa tau atu e pe teru. E whaafitu. Talia Yesu, ia. Mana ia le, au le fitu. Ai fitu ngā fulu ni fitu. A fatele le fitu sfuru ma ua ele fase la uiva sfuru. E umar tau sanga o e whamangalo. E te fiu e whamangalo. Hello? E te fiu e whamangalo, fina ngalo leo lele. Whai tātou matangata loto whamangalo. Whia tātou te maua I le malosi lea. Ta inga le nganga pa ia le malo le o ma ia te tato o le nganga pa ia o mai lu malo ia o tato fatino ina ile fina ngalo le ato wata le mfai on tato fatino ina le fina ngalo le ato le tato malos e tato te fatino ina le fina ngalo le ato ina ua no fatupu hallelujah wa fio le nganga pa ia I o tato loto I te miu e ua tātou waifo I le tai e si ia I te imi umpa. O le tātou whinga malanga I pei o le wa ailunga o pe au. So se wa ai te wa ia e mi ngoi lunga le sampole ale malu o le sami e te wa ai e te tauna. E tauna mi ngoi le wa. Alme mi ngoi e le wa. Tanga o la e vitamia ima fe alua I pe au o le sami. Pese foi pei o pe au ele malolo, Fatima I pea I le au ma le pō. I ia le li. Praise God. E angi mai matangi, lea matangi o se matangi o malosi o se matangi o vai. Se matangi o angi fisanga o le matangi o angi to e lau o le matangi o angi. Hallelujah, tō whātau tau. Teimi wa whāmai, e selmana I o le tātou I eile ali. Selmana I o le tātou no nofo I le mamanu o le atua. Tātou whālunga longo I whamanu ianga le atua I le ataimi ma le atai. Iau o mai lo malo, le nganga pa ia lea, nunga I atei tātou. Tātou tef, ma aia I lunga ma ai tua, ma I sae ma I sifo le tuta matau ma le tuta o ma vale. Fua lau wha matalanga ma lau tautala.
Whatalise lau whalongo. Uwinga i ole nganga pa ia. Te whalongo atu le leo le tangata lai whaimai ana talai whatalise lau whalongo. Whaangisingese na tautala, whaangisingese na ita. Tano winga e te tautala atu lai ele toa whima lia isa e musu tuaina e isa langa o lau whalongo le whatalise. Le ale winga o ia mea ma o le tukulou loto i le nganga pa ia e fisoson mai. Ina ia e tautala atu e iele manuia. E tautala atu o le upo i eile ola. O le tautala atu o le upo i eile a le lenga. I ia le ali. Hai awane e tautala atu o le tupu o le upo le misa. Ia o mai lo le whatalise le whalongo whangisingese na e tautala. Whangisingese na ita e te leita. Nanga oi o le atali i o le atua, o le afine o le atua. A whaifu e te ita. Peuti ngaro awane i e anga salai. Awane e tu ina atu se mea mautu wa iti a polo i lo loto mo tatou loto. Awane e tu ua se mea whape na whape o le mea uma e te alu wa. Te i utu e mapuna e se teimi. O ke manga kua ale me la te wailu loto. Waile ua e to e whai mai wa e mana tu ale me le sa. A ua ngalo wha ngalo. Amu ia e loto mama. La tau te iloa atu le atu. Yo o mai lo malo. Ni malo le te loto mama. Tatou tau sia upole. La unga Yesu ilu mo le mau. Amu ia e loto mau la lalo e o la tau le malo le atu. Amu ia e alo fatu e lo faina mai i la tau. Amu ia e tau sile file mu. Tau wai la tau wa tali i ma file o le atu. Amu ia outou pe ala tau upulenga mai ia te outou motua. Ina pe pelo ma mea uma ia te outou. Awa oile langi lo outou tau. O le fa amu ia i Yesu. Amu ia e loto mama. La tau te iloa atu le atua. Ia le ali. Mai fea. O le malo lea o le langi o lo ilunga ia te oe. O lo afio ia te oe. O lo mafuta ma oi te imi uma o le nganga pa ia. E te malosi ma o tatou malolosi ai pia. A o tatou oi ai le savalinga o le whanau o le to. Ia Samoa. Nau whaafonga i le neita e awa o ta pena ai lo usa nga il ne yaso. Hallelujah le malo nao le atua o ilunga i a te oe. O le nganga pa ia. Tatou wala au le nganga pa ia. Ina ia fisoso ni mai. Invite le nganga pa ia i te imi. Tate mafutai. Tate ilo atu ai mea o tutupu ma mea wali ali mai lau whalongo ma lau whalongo lau tautala ma lau tautala. E peis ato ai lunga o le ngā luenga le nganga pa ia. Se ole o linga o le loto ma lau tatalo ma le tatatalo. Hallelujah, ia anga leile atua i le atafa ma le tu o le lalolangi lo na nganga pa ia. Pa ia tu pa ia ne wha amanuia. Hallelujah. Iso se vaba ai ma wha longo i le afionga ma mana le atua. Hallelujah, tupu le olafu. Whatalo watu le malu wha muina. Watau sili ma le ainga. Wha amanu atu le atua ma autau i le anga le leio le alii. Hallelujah, i tu favor for i whaatino i le nei vabe au. Le malua a saunoa la vea, ta lofa lava, bi ia le li. Anga leile atua, praise God. Ia, o le malo o nao le atua. E aon tatou no fuai. E aon tatou sava vali ai. E aon tatou malo losi ai. Tatou loto te tele ai. Tatou mawai le loto wha mawala. Le file mu ma le saolo tonga. Ona ua fio le malo le atua i to tonu ia te i tatou. O le nganga pa ia. O ia na te whasoa soma ia te i tatou mea uma. Na te awa waima ia te i tatou mea uma. O le aso umana onga le nganga pa ia.
Haleluia, ua ia fio mai ina ia tau a au ma momoli atu ia te oi. Iala mata mo fie ma le file mu. Ina ia i pea le manuia ia te i tātou. Ia mi ia le li nei tae au. Whaamanuia le atua i au tiu te mau whaiva ma ngā ruenga. La fo in totu ngai tonu le whalewhai ngā ruenga. Haleluia. Ia o mai lo malo. O mare malo o le nganga pa ia. O mare malo o le atua o le nganga pa ia. Haleluia. O a fita o a whainga ta sis fo i whai mai stala. Mai le pea no whatu ia te o le basa ia. Amalu e tau a ona ia i ngā rua i runga. Haleluia. E ngā io ia le ba. E whapena le whaolatanga le tātou te iai. Tātou te oilo tātou wali o Yesu Keriso. Ai tātou te ilo e fita le ala leanga o lo leanga. O lo tau mwhai. E wha leanga ia te i tātou o lo tau mwhai. E ui mai ana a wala ese. Whato i lalo ai tātou. Polo Mikaele tālofa lava. Manu ia le nei tae au. I le ainga o le atua. Io e au e anga i le ala. O au tiu te mau whaiva. O au tā leni whatino. Lo foi mai fale po lo wanuatu. Haleluia tonu lo fale fai ngā ruenga. Tātou wala ia o mai lo malo. Tā o male malo le atua. Le ale malo o le nganga pa ia. Whaamanuia mai moa u whaamanuia mo oe. Maua lo malosi tā te loto te tele ai. A o tai lungatau. Iai pēr manuia o le atua i le reitai au. Lunga o lo wala i sau le ala i le mana o le toto le tamai mamoi. Tā pāre malo le atua e tai. E iai whatasi ma oi le nei tai au. Lo lama mai ngā luenga le o lo le anga. Le tatalo sau le ala, sau le ea, sau le mei iai le whanau le atua. I le mana o le toto le tamai mamoi o Yesu Keriso. Haleluia. Nau tatalo le mara tātou tatalo. O atua i le atafa ma le itu o le lalolangi lau tatalo. Haleluia. Whaafonga ina i le anganga pa ia. Mana tua oe le anganga pa ia. Haleluia. Ona o lau tatalo e whaola inisio nganga manisio atu nuu tau sini o mai. Haleluia, ia maua le manuia o le atua i o lato talia Yesu e whaimali i ma whaola i o lato uolang. Ia le manuia o le atua, ia le pa ia le atua, ma ia i whaamanuianga le atua i le atai i maneta. Ele i le atua i taimi umalama. Ia i whaamanuianga le atua tatalo, ta maalangi whane ne e le atua, si tia le atua, pa ia lau suafa. Tātou i loa le suafa pa ia e whapere e le tau fua le suafa o lo tātou atua. Haleluia. O wai le whasauina i ova o le tau fua i lo na suafa. Tātou whaia mea umamale mi ngāo, whai mea umamale ava. Haleluia o lo soi fua lo tātou atua. Li ia le ali nei tai au. Whamanu ia le atua. Haleluia. Ia i whaamaruanga le atua. Mo i tātou ule nei tai au. Uri masao fuafuanga uma. Ma iai umea uma i le vi inga. O le atua ratama. Le atua le alo. Le atua le anganga pa ia. Praise God. Tō mawatu ia te ia le vi inga le whaamanu ma le whaanetau. E mamalu le atua e sili ese le atua. Tuma watu ia te oe le atua le vi inga le whaamanu ma le whaanetau. A tai tai au fau. Tai le aso fau. Tai lau whaamalo longa. Tai le pai. Tai lau upu. Aleluia. Mātou wala awe vai tangata. Mātou te vai. Ai mātou te talo i le malole nganga pa ia. Hallelujah. Praise God. Le malole e whai mai na wataia le tupua. Nei loe ne pukanesa. I le maa ua tumu. Ua tumu le lalolangi le maa.
O le malo e le mawhai o na wha umatia. O le malo e ta ina e le nganga pa ia. O mea umana ia whaalongo ai mai le langi. O ia whea soa ni mai ma momoli mai. Mō lau whanau to maa. Mātou te whaaftai ai pia. Ngā ruenga le nganga pa ia e lea unoa. Ia fo i atu ai ia te oe le vi inga le whaamanu mo mātou loto whaamaua lalo ma le loto Salomo. Ia tai o tangata i le nei tai au i ngā ruenga oi fo ia ua taliu mai maua sef. Whai ngā malo longa ma le fia. O polokalame uma o le nei aso uri masao ma ia te oe. Mātou mantua si o mātou malo o Samoa iau whaamanu ianga. Ala le lei tai o le malo. Anga le lei la o fio le ia i vaenga ese o tautuaina le malo. Haleluia ina ia le loto te tele fatino ai. Mantua Yerusalema, mantua Israelu. Haleluia ia o atu lau whaamanu ianga ma ia tu maupea au whaamanu ianga. I lunga o lo atu no ona o Yesu le li mare whaola e ole mabala au ai. Tonu o matou fale, tai mai o e lunga le ala, sau le ala. Haleluia, ele mano le toto ta mai mamoe o Yesu Kristi. Munga o le nei aso, anga le mai la o fio no Yesu. Amene, amene. Ia whamu atu le tua isi o tatou, a inga o Yesu. Amen.